Шэнэ жэлэй январиин 1-һээ элдэб хубилалтанууд хүсэндөө оробо. Тиигэжэ пенсиин даадхалай хуби 7 процентээр дээшэлүүлэгдээ. Тогтомол түлбэри мүнөө 9000 гаран түхэриг тухай болоод байна. Мүн пенсионно коэффициент 157 түхэриг хүрэтэр ехэ болоо. Энэ ажал хэдэггүй болон хүдэлжэ байһан пенсионернүүдтэшье хабаатай. Мүнөө Орос гүрэндэ нэгэ хүнэй ажамидаралгын доодо хэмжээн бодото дээрээ 19 мянган, харин манай уласта энэ тоо 20 гаран мянган түхэриг болоно. Ажал хэхэ шадалтай хүн зондо индекс манай уласта 22 хахад мянган, пенсионернүүдтэ 17 мянганһаа дээшэ, хүүгэдтэ 20 мянган түхэриг. Орос уласта ажалай салингай доодо хэмжээн 27 мянган түхэригһөө дээшэ. Буряад уласта дунда зэргээр 40 мянган гаран хүрэтэр дээшэлээ. Харин мүнгэнэй хэмжээн уласай аймагуудһаа дулдыдана гээд хараада абаха хэрэгтэй. Баргажанай, Хурамхаанай болон Ахын аймагуудта 48 мянган түхэригһөө дээшэ. Харин Хойто Байгалай, Баунтын болон Муяын аймагуудта 60 шахуу мянган түхэриг болоно. Нэмэгдэһэн сэнгэй түлөө татабари 22 хуби хүрэтэр дээшэлээ. Гэбэшье 10 хубиин хүнгэлэлтэтэй хэмжээн ниигэмдэ удха шанартай бүхы эд бараанда сахигдана. Энэ хадаа эдеэ хоолой, эмнэлгын зүйлнүүд, эмүүд болон бусад. Сэрэгэй алба хаагшадта түлбэринүүд 4 хубяар ехэ болоо. Эндэ хуули хамгаалгын зарим зургаануудай хүдэлмэрилэгшэд, сэрэгтэ бэлэдхэл гаргаһан ба һайн дуратанай байгуулалгануудта хабаатай зон ороно. Зочид буудалда орохын тула мүнөө жолоошоной үнэмшэлгэ харуулжа болоно. Гадна гадаадын паспорт харуулхада болохо. Эндэхи хүдэлмэрилэгшэд мүнөө айлшаниие сүүткын туршада хүлеэхэ уялгатай. Хүнэй зочид буудалда орохо тухайгаа мэдүүлһэнэй һүүлээр үглөө үдэрэйнь тэрэл саг хүрэтэр. Харгынууд дээрэ шэнэ тэмдэгүүд нэбтэрүүлэгдэбэ. Жэшээнь, хэмэл жэгдэ бэшэ газарта автоунаагай ябадалай хурдан, муугаар дууладаг ябаган хүнүүд гэһэн заалтанууд бии болоо. Машинын ябадалай хурданиие түргэдүүлһэнэй, бүһэгүйгөөр ябаһанай болон бусад дүрим сахяагүй ушарнуудай түлөө ялануудай хэмжээн дээшэлээ.